Teukeudi na ureuëng peugah keu ureuëng inong geucok lakoe gob, hana teungku ureuëng cok lakoe gob. Barô geukheun cok lakoe gob, gobnyan ka na peurumoh geuh peuet boh. Geuyue tamah gobnyan nyang keulimong, nyan barô cok lakoe gob. Tapi, meunyoe ureuëng agam nyan saboh boh peurumoh geuh, geutamah ureuëng inong laén dua boh treuk, nyan mantong lakoe droe geuh. Ha ka? Serius, serius bak geudeungoe, geupike peue, dudoe ka kon. Ha? Bék salah khém nyoe, boh. Nyan salah neukhém nyoe masalah ngon awak likot nyoe. Ha. Ureuëng inong nyang cok lakoe gob, gobnyan geucok lakoe nyang ka na peurumoh peuet boh. Tapi meunyoe gobnyan geucok ureuëng agam nyang peurumoh gobnyan barô saboh, dua boh, lhée boh, nyan mantong geucok lakoe droe geuh. Sabab sidroe ureuëng agam sah na peurumoh peuet boh. Tapi meunyoe meusaboh hana jeulaih, bék neukarat. Nyang kana han ék tapeupah nyan bék takarat. Meumasalah tu. Maken rayeuk tanyoe dalam bah keuluwarga, maken jai peurumoh, maken toe ngon nuraka, dan juga maken toe deungon syeuruga. Syeuruga ngon neuraka geutanyoe rumpok bak rumoh tangga seubahagiannya. Qu anfusakum wa ahlikum, nyoe ahli nyoe sama deungon luwah that itamong. Ahli nyan na keuluwarga, na keuluwarga dalam rumoh tangga, na nyang geukheun deungon ahli, artinya ureuëng Islam nyang jeuet keu teutangga geutanyoe dan lain sebagainya. Maka, dalam permasalahan nyang ingin geutanyoe sampaikan, na kheueh jangan salah menilai kehidupan yang sedang dijalani oleh hamba Allah di ateueh permukaan dunia. Nyang geupeuhareuem, nyang geutham, membuat hubungan tanpa ikatan yang sah dalam jalur agama. Nyan nyang han jeuet. Ha, tanyoe ureuëng agam nyang na peurumoh droe, jak teulipon-teulipon janda gob. Ma bunoe biasa peugah ureuëng agam jeuet peusapat peuet boh. Nyan meunyoe meunan meusaboh hana meusapat. Meunyoe memang ka galak neulapor. Bak soe neulapor? Neulapor bak ureuëng nyang memang jeuet geupeusah. Bék tajak-jak ju galak-galak geutanyoe. Jak meunikah likot-likot rumoh nyan. Jak meunikah bak binéh krueng, bak binéh peudeh trieng. Nyan hai mat nikah. Nyang jeuet keu masalah ureuëng uroe nyoe, nyoe nyang taneuk peugah, judul nyang geubi keu lôn, lagée nyang ka lheueh neupeugah bunoe, ureuëng inong nyang memang gobnyan hana lé linto droe geuh, ataupun gobnyan kon janda, gobnyan hana geumeunikah meukeupon lom. He, cuman biasa, meunyoe ureuëng nyang dara-dara nyoe, ataupun nyang geukheun istilahkan deungon bikir, nyoe gobnyan han sampai keujadian meunan. Nyang jeuet keu hal nyang perlu dipersoalkan, lé ureuëng nyoe watée gobnyan geuneuk cok linto, geuneuk mita linto, bak geuyue cre peurumoh nyang kana. Nyoe reuloh rayeuk. Sidroe ureuëng janda geumeukawen gobnyan ngon ureuëng agam nyang na peurumoh, geujak peto lakoe, meunyoe neumeunikah ngon lôn neucre peurumoh awai. Nyan gobnyan udeb cre gob cit. Jadi geuneuk balah deundam, meuteue. Ataupun gobnyan meuninggai linto geuh, geupeugah lôn barô kutem ngon droeneuh, bék neupeusapat lôn ngon peurumoh nyang kana. Kiban, meunyoe neupiléh lôn, keubah jih. Meunyoe neupiléh jih, bék lé neupeugah haba ngon lôn. Ureuëng agam, ureuëng agam manseb deungoe. Nyang jipeugah. Lakoe nyang memang meunan keunong geureutak bak ureuëng inong, nyan agam hana éh malam. Meunyoe ureuëng sehat-sehat pikeran pane na meunan. Leubeh-leubeh kana keuluwarga geuh. Aneuk jih meureumpok peurumoh lagée meurampot. Meurampot, wewen geuh. Ha, keusurupan. Meunyoe memang geujak peurintahkan geuyue cre laén, geuyue cre nyoe untuk peuseulamat nyoe, nyoe hanjeuet. Bék ilée tapeugah tayue jak cre peurumoh gob nyang memang ta-ancam beucre. Imiyup daripadanya, han geupeuijin. Merusak rumah tangga orang itu neraka balasannya. Cuman di geutanyoe ureuëng agam sabe tapeugah, "Oh, pi bapak." Ha, galak. Ha, jok kursi barang kita, Bang. Nek water kenapa? Hana tahu duit sampai lu pernah. Nek ibnu Umi Wara. Di beto dan gua ji kok lagi belum mau yang tu. Penduduk tak bawa tahu, hampas. Jadi, meunyoe andai kata lé geutanyoe ureuëng agam taneuk peugah, taneuk peusah hubungan, beulagée hubungan nyang sah ngon agama. Nyang jeuet keu masalah di lapangan nyang brat-brat reuloh, lé ureuëng agam watée meureumpok ureuëng barô, Meuteulée lagée tapeugah bunoe kon janda ataupun ureuëng laén nyang gohlom na linto geuh. Bak gak peugah droe geuh mantong single, nyan nyang ék tali dah. Meusumpah lom, gobnyan gohlom na peurumoh geuh. Ijaweueb lé ureuëng barô nyoe, peue peugah droe na peurumoh nyoe, ureuëng nyang na gob, pane na, hana lé. Pajan ka hana lé, ka kucre malam baroe, padub na taleuek, ilom nyang taleuek-taleuek sang na jan kusingoh neuwoe lom. Lhée. Nyan reuloh bang hana peue peugah ba, peugah ba bangai ndang nyan. Nyoe nyang le keujadian, bak geuneuk tamat, gadôh nyang kana, kan le buet lagée buet drob daruet. Nyang sakét, ureuëng le peurumoh han seb iéleumé, peurumoh han seb iéleumé, gobnyan han seb iéleumé, geukira meutamah rumoh, meutamah aman. Padahai kon, meutamah rusak keuadaan. Le deuk ngon droe. Pakon le deuk ngon droe, geuwoe bak peurumoh jih, geutanyong, "Hai na tinggai bu beu, pane bu lom?" Neupeugah ka neupajoh idéh. Hai gohlom lheueh bu pane na ka kuwoe ju keunoe ka deuk ku. Oh, meunyoe deuk woe keunoe, meunyoe troe woe keudéh. Engka meuramah. Kon lé buet pajoh bu kudée lom deh. Até malam pih lagée haba nyan. Tawoe keudéh ka meutôp pintoe, woe keudéh pih ka itôp. Tok-tok pintoe, soe luwa, lôn, soe lôn, hai lôn, peubuet keunoe malam-malam. Putra na masalah teungoh malam keunoe, kan ka buka pintoe lôn keunoe yai. Peue lôn peugah na éh deh, inai luwa éh. Hai kubeudôh lé lôn. Cok kaso-kaso. Berarti na judul. Na judul. Ha. Ha. Cok kaso-kaso lagée apa salam. Ha? Ha, lagée apa salam nyang peh teubiet kaso-kaso.